Governu sosa tan kaderneta pasaporte foun 60.000 resin. Ministru Justisa hatete pasaporte 60.000 resin ne'e, governu sei jere ho di'ak atu hodi fó atendimentu ba sidadaun hotu, tanba públiku sempre kestiona kona-ba kaderneta pasaporte la iha. Tuir Ministru Justisa Sérgio Hornai, governu sei sosa tan kaderneta pasaporte foun, bainhira pasaporte 60.000 resin ne'e la sufisiente ba tinan 2025 ne'e. Tanba ita iha por volta de 1 milhões 400 e tal habitantes, ne'e, sidadaun, ita sei haree katak 67.520 ne'e bele la to'o. Entaun, mas ita halo neineik, entaun sira tenke halo ho planeamentu ida ke di'ak, para atu nune'e bele atribui ka halo emisaun billete ne'e ho loloos, ho di'ak, atu nune'e evita buat ida be estragus, atu nune'e bele hatán ba iha ita ninia sidadaun sira ninia demanda, prokura ba iha pasaporte ne'e rasik. Daudaun ne'e kaderneta pasaporte sei sufisiente atu halo atendimentu ba públiku iha inísiu fulan Janeiru, aleinde pasaporte 60.000 resin ne'ebé governu foin sosa, kompostu husi pasaporte diplomata, pasaporte servisu no pasaporte komún. Ekipa kobertura, GMN.